Eh? Wrong phone, abi? Hey, honey. Lock that window because of your reggae. Huh? Because of your reggae, lock that window. Okay. I no play am, I just TikTok dey play here. I'm already live. All right. Uh-uh. This live video no go well. I don't know why. E no go well until now, no person. Something went wrong. Be patient. Yo, thanks for always checking on me. Supply me back almost every day to check on me. You dey live now. Oh, e no dey come, e no dey show for my side. Why? Ah. You dey live, I dey see am here. Okay. Ah, mo listen to music before. You don't have to restart to. Help me share the video, guys. Hello, Mama Dada. I greet you. Help me share the video, guys. We want to talk to Mary Edos. As e dey hot. As e dey hot. As e dey hot for Mary Edos. Eke. We no quick, e no quick me wait me come back to Europe, no, because Mary Edo na person wey dey get mouth for, if e don come Europe, e go get mouth, and me na, I no come get time for her. Because mo get, ario duhun, yan ario toto, ario toto, yan ario duhun. So me, I just use here to talk to her. My people, una see wetin dey go on for Mary Edo so. My people, e no easy o. Mary Edos. Ooh. I no know music wey I wan put. Let me music. Eh? Una see wetin dey happen. Different family with different story. If you see some people family, oh, if e be all this one wey na dey there. There, sometimes you go see people go say their papa marry one wife, their papa no marry plenty wife. Sometimes you wey papa marry plenty wife, you no even experience the nyama nyama wey dem dey experience. The nyama nyama no even dey your life. Oh yeah, me I quickly eat. Oh, Iyama Kenye. Aisha, don't comment here again. Carry your advert, dey go that side. This food sweet, but I no dey enjoy am. You know why? Pepper too much. Ah, I be cool. Pepper all my mouth. You think you fit stop my shine? If you know say you dey eat pepper, come. If you know say you no like pepper, no come o. You see my eye? My eye dey red like this smoke igbo. What is sweeting me now is how I am Mommy Monica. E dey always dey sweet me, okay. It's so nice, it's so great, it's so powerful, it's so amazing. Long time ago. Na juice o, na water, water, water. Water. Na water. I wan go cook noodle. Cook am like that, the cook, oh, very sweet. You no believe say na noodle you dey eat. You come fry egg, put for up. Oh. But dem no put pepper. Thank you, thank you, my lovely people. Good evening, everyone. This is your girl, Monica Lobo Lobo, Monica Ambrose. Lady Shine Your Shine, Big Man Wild, the leader that lead and others follow. Your number one Edo most successful, most influential presenter. Your great motivational speaker and marriage counselor, ambassador. You are welcome to my platform. My people, we want to talk about this lady wey dem dey call Mary, Mary born Jesus Christ. Mary Edos. Her story dey social media right now about her family issues, my people. About she went to go do im mama burial wey die for some time, okay? And since then, many, many things come dey go. Since wey e reach house, many, many story just dey come up, even to the extent im own senior sister come come out. Eh? Come dey follow up the whole nyeme nyeme. And many, many people carry the matter. Because this Mary Edos wey we dey talk so, e no dey let person drink water, put cup for ground. For corrector wey dey do people, corrector must to be the one. And that corrector, if matter dey go up, Mary Edos go dey go down. If you dey go down, e go dey go up. If everybody dey go straight, e go dey go back. That's why if you talk your matter, we pe me no zeyo, because from nowhere go just come up with something. It's so annoying sometimes, I must say, because she don do am to me. Sometimes it's just so annoying that you just want to, you be wolo nuni, which is talking, but it's not allowed. So my people, recently she come go do, say she want do her mama bed from the day wey this her mama die. Okay, it has been drama from drama. We come feel say na only Mary Edos na im just dey like that for the family. We no know say the thing owa gbayen gbebeba, but okay, it's none of my business. Okay, so she come go house, so she say she wan go bury im mama. When im mama die, drama. Im mama burial, drama. As I dey talk to you so, drama. They say that drama, comedy, producer, part 1, part 2, part 3, all say part 5 even na Jena. Hey. Oh, come very gather. He? Mary Edos go Nigeria, go bury im mama. As I dey talk to you so, Mary Edo don do burial for im own self. But that im mama, they only change mortuary. You understand? They just change mama mortuary. Mary Edo don start new thing for Benin o. If you want change your mama from mortuary to mortuary, good evening, ma. Happy Sunday to you, Mama V. Eh? Yes. If you want change your mama from one mortuary to another mortuary, you go carry her do party. Na so Mary Edos do. The mama, they never bury am o. But Mary Edo carry her, carry party, carry musician, Edenovi Edosa. Oh, come in. Now Mary Edo come change im mama burial. Im mama for mortuary, from one mortuary to another. Mary Edo come call people, e come kill cow. E come, Ovijeme. Also, one yemi okay. Hey, a presenter, the more you look, the more you go say, who are they? Ah, God, thank you all for making me number one most successful, most influential. He ever ni megi now. I'm waiting for you guys to come and join. Oh. But if you somewhere, why you gbebo to? Gbebo to. Only my dege ake like dia. Oh, come here. My people, my people. Oh, ko. The thing sef. This one wey me dey tell una so. Not this one surprise me o. If na this one me come here come talk, eh. The way me go talk am. Na another day me go tell una. Mary Edos mama burial. The day wey I dey in the mood of Kongosa gossip. Una know how we dey gossip now. E be like say I go meet that my girl wey dey plait my hair. Ni ya vale me my, 'cause egbe me now, that girl need to hear am say, "Eh, my sister." But you know what? I never come for that one. I never want tell una Mary Edos burial. I never want tell una Mary Edos family head to toes. No, I never want go there. Not to talk of the one wey they come tell me this afternoon. I never want go there. But the one wey me want just go now, na be Mary Edos herself. Mary Edos. Hey, hey. My people, una need to see Mary Edos for Nigeria o, especially for burial day. Eh, oh, Monica, they no wa mu wo wu we wo gi je ma mu we we o. Eh, Mary Edos mwe ho. Te change your mama from one mortuary to mortuary. No, I never come for that one. His sister come out, we come see say they know him as a woman. I never come for that one. He made that concern me. Yeah. Then we get it now, Monica. I work bubi ye egbe only my de any business me. E no concern me. The one wey concern me for inside. Why Mary Edos? Ozebave na him. Mary Edos, you come go Nigeria, you go do makeup. Eh? Ani wa concern me bu we na je na. A we burial o. A change mortuary to mortuary. Oni ma concern me. You know why? Even Mama Mary, okay, she was saga mother. Can I represent our me? Iye Mary no ga ke Nigeria we saga no bi. O wa mi ami ave ye ni. Eni me mere ne ni. Ede ni mi are. E te Mary a change mortuary ni je. Oh, change oto na mo je. Ede ni mi are. Ije Mary no wu na. Iye saga ime for Nigeria. And me ma ya sa iye. Agwale ke na mo ye ji. We wa mo le ihe. Me mere ne ni o. Wetin me come for na makeup o. Na makeup. Mary. Mary gi makeup ine. Ibi agbo ni ri oge. E ma na kwe. Okwe se ne ya buga. Wa ge go o. Ibi agbo. My people. Monica, wetin you no go see for presenter hand? E no dey. E no dey o. E no dey. You see as I just dey know una dey go so. Yeah. I just dey look una. I say if una dey talk to me, me ojebe na me gbo wa, kosi gba wa gbe. Mary Edos come go Nigeria, my people. Mary Edos come give the face to makeup artist. Offense number one. On that one, eh, I no even care for una wey dey say Mary Edos, he bury mama o, he change, he do party before him mama go ground, or he dey change, dey do party to take change mortuary. Only ma concern him, eh? Mary Edos in am with face, he carry him face, give makeup artist make dem makeup am. Hey. Oh God. When he makeup finish, eh, he vex me o, but you know the one wey come worse inside. The one of Vulome Koguwe, Mary Edos. He come wear trouser. Eh? Ijimi. Eh, oh, emi ne Mary Edos you. Ugari ewebo. Ya lenye you out. Mary Edos come wear trouser. He come wear shirt. He come be white, white. He come carry hair. He come make up. E no finish for there o. Mary Edos come chook two hand for pocket. He come dey waka buga. Meme, I no even know say na buga baby dem dey call am. I come dey look am say, "Lare o, what na buga, eh? What buga?" Meme, get buga gele wa tie. You know, wage. Okay, what makeup in there? Where? He put am for pocket. He dey do like this, dem dey carry camera follow am. You know wetin Mary Edos do? When Mary Edos wan pay me for. Mary Edos come go dey spray magician. Mary Edos dey gbe no mu gbe. Gbe ni ahwini. Mary Edos. So all this type of life, if I dey hungry una o. Abroad, why make no wajo? Why no say? Why me no invite wa? Why go and make up? Why we that they make up? They no good. That they go party. Na fake life. Mary Edos, when I ya buga? Okay, wa jegune. We video ni. Mary Edos, si wa jegune. Owe ni amwe camera lele. No wala o. Me na we, e beri ya wo abi. Na party that they do. Wetin that they do? Because if na burial, somebody supposed to still do waya we say to people wey come. Yeah, Mary Edos, he make up in there. Oh, buga. Oh, buga. Oh, buga. Oh, buga. Origo. Oriene. Magician. Ogwene gbe buga. Oh, buga. Oh, buga. Oh, tota. Ina we uge ko ge Mary Edos. Uge ko no mami no invite we bo wo we ni ayawu. Uge ko no mami no mwe make up ya o na wi ma like make up. Mary Edos we na ye make up we burial iju e. O wa na ye make up change iju e the mortuary e Mary Edos. Una gbe mi la. We change e then why iju wa wa ku Edo. Okome. Mary Edo never bury him mama o, my people. And yet, you know wetin happen? Mary Edo already use cow. Cow. Te change him mama from UBTH to Ono mortuary. The day wey dem wan bury mama Mary Edos, ahian weirdo. Mary Edos na wa mwe ho na mwe Edo ene obi Edo sa ya change mortuary. Ya then I bury ije Mary. Edo emi o be deri o. E presenter. Ah, wa me ai. Ah, presenter de Then na me story one no matter. You see the way they just cry, "Fake life, fake life, Mary Edos." Emi no ja we gbe makeup, me don't know where. What concern you, where concern the makeup in Nigeria? Mary Edo, when I say eyelash, una rub unu we. Una vie shani shani ya ya o. No get dame se Mary Edos na abuga. Oh, you, oh, what jenene trouser no worry ogwe. You think na we, eh? Hey, hey, see people wey wan drive person enter, make dem come dey buga like this. Hey, they never bury him mama. They bury Edo, carry musician, Ede no Edosa. Ona ya change je from mortuary to mortuary. Ede na bury ije Mary Edosi. Hey, Osamorege baba gunenia. They man no hire bai. Awa, awa, nye, kwenye, wa. Eke nana wa mwede no Edosa. Ya change mortuary from UBTH to unknown mortuary. Eh? Iya salo, ije Mary na katere, first akate, a change mortuary. Second akate, aya level all the ground. Third akate, oh, kone. Mary, wetin make you make up? Now I come ask you. Your family problem, no, na Kongosa me o take use that one do. I go just go to my person wey dey do my hair. 'Cause you know they watch social media. I need to go report to the girl. Say, "Oh, baby, baby, oh." Another one don still come, oh. You don see where people. Bi akesun money. Bi akesun. Where Obije do amwe bogbe wo giason no a. Where imeke na abije na yari aziga akesun abi e. Wan, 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 ni maka on na na igbere gbere don. Imemeke ni mi akesun ere na ya. Mary. So now we carry cutlass and knife to take cut people wey dey live fake life. Now una live and pass. E no good though. Mary, e no good though. Mary, e no good. Mary, you like makeup. You go dey beat me for makeup. Mary, you know, say after person don make up, person no dey do normal again. I think you don, I think e don happen to you now. If you say e no happen to you, go look your video. Make I play am more na see am people wey no go go there. Ni pe nu wa dege ya. Nu wa make na ya en we. E o ge ta. E Mary gi make up in e. E Mary na buga. O buga. Me, I no even know say na buga baby dem dey call am. Na later me come dey hear AKA buga baby. Now we, hey, no wonder. Oh, he make up in e. Buga, buga, buga. Ona o wa me go. Africa, that una put una self like this. Eh? Africa, people wey dey abroad that cannot buy 40 euro foundation for their face. Iyan iwari Africa, iyan wa ame go gbegbegbe. Africa, now una do una self like this. E Mary Edos. Mary Edos no high get one lem. Unwo me meet dey like that. O kan te go biere. Eh? Mary Edosi. Eh? Wey talk say makeup is abomination. Igo ni aya we makeup yen ya bowa. E Mary Edosi East Africa. Ona ya behave ve na go on a ho. Africa, una do o. Wey be say nobody can come there. Even one no can Libya. Person wey come for Libya can come and buga for una. Mary, Mary o. Mary. Na burial you be go, abi you be go Okwitila? How you go carry soldier from Lagos to Benin for burial? At the end of the day, you only change mortuary. You come make up on your damn where Mary. Mary, anything wey you do to your family no concern me. The fair no you not be today, okay, ye police arresting ya. Mary, wetin make you go dey make up, make Shakara join am for Africa? Why you go dey do makeup artists? Because they no dey there for there. So you learn makeup. And after makeup, you come dey make Shakara put. Mary, you come go spray for musician. Who teach you where you for learn? Where you for learn all this bad thing wey you dey quarrel put? Mary go quarrel, quarrel, quarrel. Omagajiku, person spray. He go say na fake life. Mary give wa say Nigeria. Ye Nigeria we accept we buganya. Uwe bugave webo. Mary uwe bugave webo. Who is there? On the J. Mary. Venana mi we our live video at off the light. Off the light. Who is there? Off the light. We get Africa we na ate hold the J. Una too see Africa finish o. Now this one surprised me for Mary yo. Mary wey dey tell his children off the light, off the light for abroad. Mary reach Nigeria, he start to shout, "Who dey there? On the J. I'm feeling heat." Hey, Africa, you guys are dead. Eh? Mary, ah, I need to show una the video. Because if I don't show una the video, where we ja? Now so it's too serious. So the kind waka wey waka put, I want ask am where for learn am. How Mary take know say after makeup, you go come tell somebody, carry video, follow me. Then you go come dey buga. We are me when the Mary ya here, my sister. He may pose, he may, he pon na gbeko eme. Me na we Mary na hin. Oh, we marriage ya. Mary. Mary ne auntie, I wear makeup. If you do makeup, fake life. Mary, you can't go out, you go dey perform fake life. So your fake life, you cannot live it here. It's too expensive. In Nigeria, when you are mama, on the J. Mary, you wey dey tell children for here off the lights. Mona wait me I show una, 'cause when it turn on, oje na me where e Monica fian yo. E fian yo. Emi ni mi e watana. E Mary na wa o buga buga. Wetin be at this thing again? Oh, wetin be at this thing? AliExpress. Expression hair. I be Mary Edos. Mary. See, Mary Edos Express Expression. Yeah. Hey, Mary. Oh, buga. Oh, buga. Oh, buga. What, wait. No, na see Mary here just a discotheque. So all this enjoyment, e dey pepper una for abroad, e go dey pepper una eye. If una reach Africa, una go dey practice wetin una see with people wey dey do am for abroad. But people wey dey do am for abroad, why give my one many marry ukpu yo talk? Okay. Wa mudiani ma wa e. Yi? Wa ge Mary. Yi? Me I see whether na this one. E be like say na this one. Na this one. Yi? Ibi agbon ni ri oge. Wa ge Mary. Don't know why Mary make up. Me na, do you know it took me time to say, what are they doing? Is her sister marrying? Is she, well, wakage yana ka agwa leve na ya change camera. Me, I no dey lie. Mo na te know say, oma where there. Then it take them almost how many minutes to take know where they change. You know when camera dey look you, where to change am to the other side. Here you wear this light, ring light cover am. Here vama ebe na ya we. Ah, Mary. Waka ge face Mary ne. Eri wa we na we. Wetin dem dey do? If they do marry, na e family, na e sister. Wait. Eh? Wageme o. E Mary. E Mary na kwe ni ya, ni ya makeup yen. Fake life, Mary. Mary, you like makeup. Tuma go a makeup ibe we. See am. Then they try to change am. Two of them don't know how to take change am. See am. Iyan gwaleke na na change eh. Iyan meke na na change eh. See am, they go change am. Mona wey Mary go soon buga enter house. If you social media, you see that thing that gives you joy, you know how to do. Do not stop it because of any of the, if they see opportunity, this is what they will do to you. Somebody say, no use your car, take do nye, nye, nye. If now you get some, this is what you will do to me. Look at Mary. Mary go Nigeria, go do makeup wey me dey do every day, wey she dey call me fake life. Where you, If na only this one now, e no go pay me o. When she finish for here, she put am for pocket. Offense number one. She start to dey buga, buga. Who say Mary? E never finish for there o. Mary na ya spray ne binjishan. Evanye Mary na wari ya bebo bime. Ekene Mary na lene mi no no here tie. Because Mary no fit dey learn something from me all this while. Come dey gather and say the day wey he go reach Nigeria. And the Mary get gbe oko me. Fake life, Monica. Fake life. When I live any maybe for what? Who we are don't live a fake life. Fake life now. Why see any more? This fake life, e never reach me live. I no gree make una dey share from it. Wa wa are wa mi na say. Wa gi mo pa enjoy fake life me na. E Mary, when we are bugana, make up one offense. The way you walk after makeup, problem. You can't shook hand for pocket, problem. You can't spray magician. Emi nena. Why they go? Maybe don't say me they carry and follow am. Ya gboniri uge. Ya gboniri uge. Eh? Ozo wa me mi woke. Eh? Me I draw and go front small, me enter house. Me I be like say don dey go inside house now. Be like say don dey go inside house. Eh? Ibi agboniri uge. Hey, ime na iga no where I would dey do marriage. Me me get marry wa no, get marry oya change mortuary je. Or change UBTA to another or no. Me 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 ga be we party ya ga change mortuary. E Mary na ya sumi na me u debe do. Huh? Eh? Are we your buga baby? Eh? E Mary na buga your top of makeup. Oziobo yekpo. Wa guziobo yekpo Mary. Wo no na buga. Awa we e we have live a fake life. Eh? E Mary na uwe na go ma gbon. E Mary we ma uwe na ge uwe na go ma gbon. Na uwe na go me omo wiye yi. Wa mi e ban. Where this person dey show? Where show e Mary? E be like say Mary dey come o. Wait. E be like say Mary dey come o. Eh? Una know wetin Mary do me? E plenty o. Eh, nya. E Mary, Monica, me ye wa we, ye you we go we ni ye me go. Me anwa me fake life no ne Mary. Iga mweto you fake life. Iga gbe bata fake life. Iga jiku fake life. E Mary na ya mo e de no ye dosa. Agwe Mary no mana. Mary dey come. Mary dey come. Wa ge Mary o. Wa ge Mary o. Ekene Mary na ria beme na hi o. E Mary mana do. Mona dey look Mary. He wan put one for pocket. Hey, where this thing dey pause now? Mary don enter hall. You see am? Una see Mary. E Mary na ye white trouser na ya figure na magician. Ge Mary of your boy yekpo. E Mary na of your boy yekpo. Oya tota ve na ga daze. I, boke Mary, boke Mary. E Mary, okay. Oh, ve na ga daze. Oya tota. I, Mary. Oh, ko me oya no me wajo ya ki oya gbo yin bo yen take over. I. E Mary we ne wan le ni ye. I, gwa ge Mary ri ekpo luru. I, Jesu. I, de Mary, e Mary be tue ma. I, e Mary tota ye atebu. Mary tota ye atebu. E Mary tota ye atebu. E Mary tota ye atebu. I, wa ge Mary, wa ge Mary ri agboniri uge. Wa ge e de no bi e dosa Mary mu. E de no bi e dosa Mary mu. Iya na we ne me. My people. Ekele Mary na ri abebe na hi o, Mary. E Mary, ikian ya we go. Ikian na we Mary. Emi no guri obo ye kponu do die. Mary wana lenye ke na na figo ne e magician. Mary we na we we ala ho ni a video we. Office na ya hin. This a fake life. Eh? E fake Mary no. E Mary no be me. E fake life. E Mary na akio hin fake life. Eh? Mary waka enter party say make dem dey video am for back. Who no dey do fake life can never do that. If you want enter hall, you enter hall. You no go plan am. Emeri na ka plan e ri buy ogide na we buga, buga, buga. Mary, wa gwere ni ana wa ga ile ni ne wa wa gbe ma be. My people, this thing wey I dey talk so, ma keke ni silly ni o yo. Mona tell me. Mona tell me true. If it still be say Monica take it easy on Amase, tell me. This one Amase ni me silly ni o yo na. If they tell you say Mary go do makeup artist, you go believe? Okay, if you even believe, you go ever believe say Mary know how to spray for magician? Okay, if you say Mary go spray for a magician, you go ever believe say Mary know say Ede no wear those na star? Do you know his sister wey dey quarrel so? Mason tell am say make we no carry Ede no wear those. Make we carry that our village boy wey dey reign. Mary say awa Ede no wear those. Mary, where in Agwei? Ikwe o, Mama B. I no go gree your pikin. Eh o. Mama, I no go gree o. The one wey dey vex me for inside, Mary come shook am for pocket. Mama, Mama, he come shook am for pocket. Mama, he shook am for pocket. Ona here Mary ana. Ah, oni dame gbewu. Oni dame gbewu. Eh, oh. Mama, e too do. Mama, Mama, e too do. Mama, e too do. Why? Okay, why you go carry Obiede no Obiede? But Mama, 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 why you go carry Ede no Obiede? Why you no carry that village boy? Only eme no ruwe. Okay, so Mary still no nyo nyo nyo. Okay, okay, where you come learn am now? Where you come learn this type of fake life now? Mama, Mama, oh yeah, better Mary get fake life here with the social media. Irie, irie better. We know they do fake life. Somebody say lolo. What they are going yeah, Only no matter what we do. Mama, me moto ya, me moto ya, keke moto, me ede ni moto. Kakabo. So, only fake life na kala. Oh no, what's your, okay, what's your budget? But me now, where I swear to God, now where he show he na gboma wa, he na gboma wa. You have to change. That's a good pikin, you understand? Eh? That's a good daughter. Ekene mochara no chi mo ishi. O ma sa na ya pa owe. Ona mo yin ba ni. Ona mo kekere, you know? So, what is it? Let them carry their family matter come up for social media enter house. We not ask them. You understand? Me, I never even come for that one. That one, na my salon I go talk that one. My salon girl. Abi. Mama do. Thank you, Mama. Don't pass that stage. You know, my wife, you don't pass that stage. You Thank you, thank you. I love you too. Okay. Okay, bye. My people, na see am. Na Mama B na come save Mary o. Because me ate wa daboje Mary ukun. Emi no ja emwe de no bi edo sa okia time ame. No see, no man na mwe musician na man. Oh, we e o. Oh, we she, his sister say me de ko we na kwa kwa. We you know we. Again na lene mi ne. O lene mi ne no bun. Again na lene mi no bun ne. Oh, when the camera, make camera man follow am for back. That is one style. Then he come put hand for pocket. He no come dey waka nyama nyama. Ona go dey gbe o ngiri. Ona cross ekpo. Yi? Ona ya fi. Na we ha. Ona lene make. Ona lene have style na. My people. Hello. Hello, my lover, lover. Good evening, ma. Thank you for making us to laugh this evening. Good evening. Mama B, please, you go tell Mary Edo make come pay homage for fake life. E no easy. E no easy o, because she can beat me for fake life. Yes. She need to pay. If I go party, Mary Edo must beat me. We the Fake Life Association, she need to pay homage for it. She cannot just come and eat out of it without paying homage. Now that one, she, Mama B, abeg, she come back, tell her to come and pay homage for we Fake Life Association. You just do buga for our fake life like that. Exactly. Without no homage, Mama, Mama, una no see the video where he say, "Who is there? Hold the J." Ije, you know, who wear bedroom J now? Eh? Water, wait, wait, I know, yeah, wait. Just no pay homage to us. It's not possible now. We go make up. Mary just no pay homage to us. It's not possible. You must pay homage. So we Fake Life Association of Western World. Thank you so much. Thank you, ma. Thank you. Yeah, I'm enjoying it. Thank you. My lovely, wonderful people. You see, say this fake life of a thing. If you use your money, do all gini any Mary Edo. Tenata. You see, as you use your money, do am, e can sweet. Now this one you be dey call me fake life put o. My money, I go use am travel, carry camera, video me. I go do meneske because na my money. I no go reach am make person come say, "Monica, my pay." Eh oh, na my money. You see as e sweet? Na so e sweet o. You go enter all. You no go fear because head to toes, everything na your money. And when you remember how you take work put night and day, you go buga. You see, ah, you see say makeup dey fit you, Mary. Instead of make you come register for makeup class where we dey do that time, you for don sabi now. Now, now. No, give me a boy with makeup, Mary. Oh. Egiro. Eh? When you for enter makeup class that time, make you come learn. Una we eh oh. Iyan gi makeup when you so tell me myself, imagine we. Me ne iga no. At first, I come say, na marriage she go as go do. I dey look like I be na his sister. Because in my wildest dream, I no believe say Mary Edo go put makeup for face. But when I come hear e dey talk, I say, "Na Mary o." So I come say, "Let me look more." As I dey look more, yo, e just start like this. Na that walking, na e just fit make me say, "Eh, me wa go wa be your boy yet, but what you gonna magician, you know, we, wo, iya na ga mi o na e o, amana lu e se o ra me." Wa ke Mary, I was a pe, we pe buga, buga, buga. He go sit down. Bah, he do like this. Oh, eri wow. No, wa ke go. I just dey watch one video just now. He say, "Who is there? Hold the chair." You know what he said now? Eh, bedroom. I bet wait. Oh, in my house. You say waiting. He say, "Hold the chair. I'm feeling heat." You know, is she now? Eh? Oh, come. Eh? Eh? My people, you see, for this social media, you, wey go dey listen to people wey dey say, "It's fake life, it's fake life," you are not really learning. Now you know. The ambassador of beat day away from fake life. Look at all. She have put on makeup. She look like who dey wed. E no be like burial. For Mary Edo to know say Ede no be Edo Saigualo. Edo pa, e Mary Edo si eti mo akobe. Ekene Mary Edo si na gbemi la. O ma heavy je. Edo pa, e Mary Edo si. In short. Hello, mama. Na me again o. You no know say fake life is very expensive. Shebi I go dey tell them, they no dey hear. They go see. Cost. E no easy. Eh? Baby Vella is fine. To live. Eh? Life be the buga. Yes o. But that one, the life wey una be dey live, no be say na fake life. It's reality. It's the way you like to live your life. You understand? Yes. The way they live fake life, we know them. We know them. It was reality. Carry camera, follow me, I beg. Oh yeah. Oh yeah, for me. Oh, it's here. I get it. Amazing. Eh, oh, amazing. Ka, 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 ka. Eh, oh. Let's go there. Yeah, easy. E no easy, mama. E no easy. Let me dey talk say if person dey live am before, they go just dey say, "See am, e go about dey do fake life." No be fake life. Na how you just like am. Kakabo. Eh, no. Kakabo. Thank you, Mama. Bye. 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 So, my people, na like that. Please, so now when they watch us, you are hearing fake life, fake life, fake life. You hear Mary now. If you want to, you go say, when I dey work reach 4 o'clock, we waje. When I go dey sew reach 4 o'clock, we waje. Because anybody for a family wey wan tell her now say, na because e get money. When I dey work out, we waje. Na so. My sister, fake life na money. That thing wey you dey call fake life for people, na money. They cook, they eat wobo wobo. You say na fake life because of live video. Make you ba try if you fit. If you no get the money, if you no fit dey eat like that, wetin? They buy motor. You say na fake life. We buy a garage. We buy a garage. Ya try again. Na money. You go Nigeria, you dey do buga up and down. Na money. Instead of you to sit on social media, dey listen to people that are telling you people are living fake life, people are living, go and work. Now you go come dey tell those people wey dey tell you say na fake life. You say, "Enter house, get out." You see many of my lovers, many of them try working and they see that, ah, it dey make difference. You wait, make only your husband dey work, dey come. When you know say if your husband come back from work, you for fit go do 2 hours for inside primary school, go do cleaning. You no dey go. Go try am, make you dey do am, make you see big difference go enter house. The moment they give you that money, big difference. E go enter house for you like this. Please, this abroad, if you say you just dey abroad, na only Africa na you wan go enjoy, you go dey very sad. For this abroad, even if you no fit go party, enjoy yourself. Create time. If you be person wey dey busy, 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 create 2 weeks. Take your children out. Sunday like this, if you dey drive, enter car, you and your husband, children, drive to somewhere. Sit down there, eat, relax. Go swimming. All this na enjoyment. If you dey do am, your brain go dey happy. If you sabi dress, dress up yourself from early in the morning as you just wake up, brush your teeth, dress up, make up, waro, waga, levant. You see as e sweet, Mary Edos. Say as you reach house now, you just dress, you dey gallivant your house. You say, na so me be. You build your own. Say for Africa, now you go dey live that kind life. Me, I leave it here. If I reach Africa, you jam me. No me, me Africa, man, I dey fit testify. I live my life. Nowhere where I will follow for Africa, where person know say, this woman, no, no be here e dey. Ijeni, I must live my life. E no easy. And this abroad, inside this my house. Na inside house I dey work, una know. But there wa gbebo we, except say the day wey be say I start live video from inside bed. Otherwise, as I dey wake up, dey brush, I dey make up, I dey dress, I dey waka from step to down, from here to parlor, from parlor to kitchen, I go just look good, e dey gbe bata by e. Only ohi me ya worse. Iwa be gbe bata igbe gogo by e. 'Cause unu ega jabe na gbon. No be this agbon where we dey so. See Mama Mary Edos die. Now see the way children dey do am. See the way children dey do am. O si e wara gbon we na. Ka enjoy e no ma duga. Duga du e monu bie yan ga hin wa gbon wa ko e. Dere ri yan ga gba o ma e. Okay, my people. Next time we will talk about when people are too agile to my family, my family. What is your family? Your children, you, your husband. The rest are jara. If you overcarry, I'm going to take care of my family. A family ni agbon ye many bu. And the way no be muya agbon be ma we. What is not enough for one, it is salvation for two. Sometimes we wa ge agbon we ma pa we ma ya. E kie mi ame mi ma ya ye are the same place. Mi ma ya ye ready. Wa ge agbon ma pa. Na be mi e we e family e ibi ye Mary Edos. Okparo no you see. Okparo na agbon wa ma kakabo. E wo ya wa si egbe. A wa si egbe, a wa si egbe, a wa si egbe very ana. Eh? If Mary Edos really plan this thing well, say he think am well. As your sister no wan come, he die. Who dey ticket in eh? Obi jeme mi ticket ade, o arrest yo wa me ya fidi we. Gia we beri jeme na pa. Oni o si e, e bo ya ze su se the family. Wa try no wa so pa e na gbon we ma pa. So that okpa ni o se ti we awa dazen everybody. Amana kwe na gbon ma pa. Gay, e bo ya ye biri biri biri, e bo ya ye zuo zuo. Eh? Your family, yeah, your children, your husband, then the rest. If you get parents for alive, your parents. But if na parents where you go say, "Je mi eva unu," oga any yani ko gbe gbesi wo, gbe gbesi we. Wari ene no hwe phone wetin the next riene. Because humanity thing gbo mo ma ro pa tin we mo. If you na person wey dey raise person for family, nobody can ever raise you. That's the baddest of it all. That's why you must work to first of all stand. Turn to Okperan, let them run come before you help them. Say na so you want to dey help them with your 2 2 naira. Why ye ye zuo zuo? I'm telling you guys, there was a time in my life I was using that method. E bo ye ye zuo zuo. Nu we mu na mana kpagbe we no we mu ni wa ye ye zuo zuo. Ah, wa kwe a blame. Awe ya go vision o wa. Eh we iyanju we o wa. Wa kun vio ni agbon ma ma ya. Ege ni agbon ma we ma we. Ovije try as a one everybody agbon ma. Una mi ewe. Beni kwan e brother me sagbon ma ma. Beni kwan e second one sagbon ma ma. Beni kwan ona sagbon ma ma. Ovije me kwan e gbo na agbon ma we. We wa ge we saloba we no favor we buyan no make na do tinyam. Try. O mana subsidy dan dan dan. We gbe adedo no montana. Na me tell una today. When you are that person that wanted to make all family raise, you open store for brother, igba 10. You open store for, you bring brother come abroad, igba 100 at the pot. Because of that, you are still like you are effortless. You have not make it in life. And you are even paying more. You know what you will do? Cut off and go make yourself stand. Giano arun okpa vegbe. O ma se no me hu ga gia gia wa ya ri okpa. Adeva nu we fian ye ti fian nu we. Do you know that? Do you know you can cut for friend? That's why that time when I get somebody that will say, if I want give something away, give my sister. If I want give something away, give my sister. If I say no, I give to some, why you give now? Me no get my, I'll say, that idea, stop it. Let me be a blessing to the one, not blessing to one vessel. That vessel can never return and give to me. Be careful where you always the soul put say, I'm giving. Check it very well. If na vessel that can never return, can never return. You are small. All of us now go always say, "Are you Davido? Are you Davido?" Ah, we Davido was only given to Adeleke family. How e for take make 250 million that day? It wasn't given to only Adeleke family. It was sowing in every vein around the world. That's why when he call for lovers tip, friend tip, e return. Oh yeah, una wey don help family so much. Call for family tip. Nugia who unu ni set it donate if you know. I'm not saying don't do for family. If you are smart, you should know what I'm talking about. When you have been the one carrying family again and again, the agbometi maya, ovije ya agboma egboe. Na wa mi wa wa le family you for mami on agbon we. We gege ya agboma egbo we. Agbon ga ma we no wa hin wi jobo no ma na agbon mama. Egi ye problem. Agbon ma na e ma wo uze wi jobo ni ya wi agbon ve ma wa agbon ve ma ya. We ye zuo zuo. Ah, no we bi nu yigo we wu. Wa wulo e ni yen we ne yen we e kena le age ni na ri ni e wa mo 50 million ni o ma ya do ke half a million mu me o me ni. No ke we 700 ye mo me ni. We no lu igo ni e ku we we. Hey, nobody ti ko ke ya ku gbe. Ye mi no te wu me. Gele gele no. As they no better. Ah, wetin you come say make they talk? As they no come better upon your half a million, wetin you come say make e talk? If you care is not taken, they go say your money go down. If your money no be bad money, how come? Ama be mi awon pa no yi go we ma. No amu elawebo. No are reki na agbon ma e. No awe jobo na agbon ma e. Ah, here, e go down on you no. E go down on you no. Obi jeme, agbon ga ma we ne. Ah, we call bucket can we ni yen we say big man. We say big woman. Eri na agbon wa like wa ni. Agbon mama we a ya agbon mama. Obi jeme. Obalana mi ewo, oye waka. Ma, Mary, ugare egbe ma je, deni ya like agbiyan. Every family with your own story. You see your own family story? Everybody with your own. You don't know what make other people to make abroad their home. You are not there. Look at you now. You go Nigeria, carry 11 soldier. Unu ima ogbadu egbe kiverio. Meti o. I can't go Nigeria, I can't carry soldier, carry soldier, carry soldier. Why? When I can enjoy my abroad, if I want go holiday, I'll go Spain. Imwe soldier. If I want go holiday, I go Italy. If I want go holiday, I go Netherlands. If I want go holiday, I go America. In all these places, nobody can see me and beat me. But Africa, wey una say, na be una holiday place. Una go reach there. You can't walk without soldier. You can't walk without police. And when you see people that have made up their life, say, "Oh, my concern in concern Africa, why agbeyan?" Una go dey beat them. Ooh, ooh, no. Some of us, we don't have time for soldier. Some of us, egbe mama febe, mama we ona we ya ye a soldier harassing ya. Some of us, we are afraid of our life. No be all of us be spiritual. Like Mary now, she na spiritual woman. Some of us, we no be spiritual. Mo just chop ogede and owo. Aya do be ba okay chop eyan na ire poki oju e o. Beg me no see any mess o. Oje na mi we once in a while ya jere Africa river. E wo na jo problem. Problem. No fiana gogo, no ma fiana geme. Be no ga fiana ya se geme. You understand, so my people? I hope you get me right. Okay? Try this method. When you have been cutting, cutting for your mama children, amemi okpa wuwu wa five na gbon mai. We wa take it upon yourself. Agbon mama me ne igwe gbe yeke. Agbon ama we ne, e no late, you can still help them. If you carry, you work 2,000, you share am. Why ya yere the same place? You work 3,000, you share am. Why ya yere uncompleted? Oh, vijeme. Wo pa e ya ma. E ya ma oke do sinya. Uma wo pa mana mane. Ofiete. Ahianga kuwa ya fefefe di ofiete. Awa ma be mi okpa wuwian. Wa gia mi okpa wugwe bu ibi ju wa wa la o. Aga ibe mi ona fieta, mi ona fieta we he. Oni wo, oni okpa wo, o ma se wa ya fe. E better, abi I no make sense. E no better all of una why you fiete? Eh? Who be this one? I see wetin you write. Oh, I just dey make you cry because it's like you are talking to me. Oh, I'm so sorry. You know me now, wey dey talk things wey I know say pick, pick, chok, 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 chok. See the Mary family matter wey follow everywhere. I no go there. Oh. You think say na only them? You think say you no follow many, many people? Why some of us go still see am? I wo, Osawese o, like me, they born me for polygamous home. Ime gogo, e beri eri me, ama mi we, oviera na, oviera na gbina. Awa. Ama mi nonsense we, eri ona re, re, awa. E beri a ije me, ama mi no nonsense. So, as I still see all this one, iwe, okay, when some of us still there now, where some people say, oh, I no, thank God, me no get plenty sisters, okay. Some people there now, wey get sister, they'll say, oh, you no fit bring the sister come abroad. See Mary Edo, wey get sister for abroad. Onyeme, nyeme. Oh, no me de mo vije, ne mo vije we, we bo man ma so ge Mary Edo. Ma wo vije me wa gbare. Ewe bo, ewe bo. Ma wa e gian. Ah. E ma ne de de mo vije ma se so. My people, no be yesterday we settle wetin dem dey call am. No be yesterday we hear say two sister come settle for social media. Say they don settle, they come tell us for social media say they don settle their this thing. Ivije. Ewe bo, eyan je. No be everything wey you no get, you go dey cry put. Because some wey get am, that they die. Anyone wey God give you, pray put, make you enjoy am. Mary Edo no dey beat us for fake life again o. A fake life in ema ya mo egbe ma hian. So far ni ge borrow ma. Eto ni mu nya na me get am. Cloth wey I get na me get am. The way I come take buga put, that is not left for me. As I say my hair, my cloth, I no borrow am from somebody. Oh, oga ikoni izo we jadi. Imo we yo gbata. Oh, when oga AliExpress. Mo ri yen ve ni ri ya mo egbejo e. Wala o. Please, social media people, let us stop by always tagging people lifestyle fake when they don borrow. What Oyibo people say fake is when you borrow to pose. When you have so much debt and you are borrowing and posing what you are not. When you don't want to go do work because you say, "I'm too much," at the end of the day, you don't have nothing. That is what they call fake life that is destroying. Fake life that people enjoy. Just because you cannot wake up on Sunday and look rich, doesn't mean somebody else that can do it should not do it. And if he do it, it's a crime. It's not a crime, oh. If you get better house than me, and yet you cannot rock it the way I rock mine, please clear the way for me, oh. I will not wait. Me, I can't get your own. For what? What's it, Bonire? What's it, Bonire? Look at Mary Edos now, according to her talk, that since 13 years, according to her sister, that want to make the whole family better. Wegiena. Eh? Please, my people. You understand me? A family matter. A gossip. Now gossip, we go just use that one do. Gossip. I too na like the gossip. Like the one wey I give the Bala one yesterday. They say they cry. Ngwe, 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 ngwe. E be like say na that one I come dey do some of them now. Eh? Wa kpokpo vegbe, because when Ijena na the number one presenter, most successful, most influential. I don't have too much time. If you too do, Monica, you be real. I be real, my sister. Oh, I no be dirty. Now that one, they just dey say, "Na fake, na fake," because they go wake up. Iye ye to, They cannot wear cloth every day. Cloth go finish. Me, I can wear cloth January to December. If I say I no go repeat cloth, I no go repeat cloth. Where you see money, they buy am. I dey work. And I spend my money for wetin I like. You now, you go dream, you go spend your money to native doctor, 200,000. Na ya gbewe, na ya gbogu ko, me gbe ni. That 200,000, you hear the perfume, no man. When you dey smell good, you no dey dream bad. You no know. Go buy better perfume after you want go bed in the evening. Pure pa yema, pure pa yema, pure pa yema. So that when you do like this, you no go dream bad though. But you see when your armpit, you do like this, your armpit dey wear boo. You use am scratch your nyash, you carry am come here, your toto dey smell for your nose. Ba, baba, now you don dey dream say somebody dey fuck you. If you wake up, you go say, "Ah, Mommy Monica, one man come dey do me doggy, come dey, oh, well, no, go where." I mean, that be my way dey. Oh, well, no, go where, swear with your boy, you listen. Na im make you come dey dream like, "Oh, somebody dey do me doggy style." If you say na lie, you know why women those days for Africa have all dweki? Why dem dey go bed with powder? They want to smell good. Otherwise, they go drink empty your rejeki. Bath in the evening, spread perfume, wear pyjama, go to bed, spread your bed. Ah, they sleep. If drink come, e no dey last. Now e don go. But you see where they go kalo you, kalo you, kalo you. Okekere nure. It's because of ije obonu ya tole tuwe urie kaiwe. Uiwe ai ya yo we ne we a oga emi adobo dodo. Understand the venania. Iye awa go. Iye. Armpit dey smell for your nose. The kind dream wey you dey dream, eh, na enemy. Enemy dream when your armpit dey smell. You understand? You no go kick goat to bath, go to bed in the evening. You cannot kick goat. You can't dream bad. One prayer is enough for you to sleep and wake up. When you no dey bath on time, pants, you look your pants, you say, "Ona ma gbe won were gbere ye yo." Eva na mi emi na na tolu e tolo, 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 tolo. You understand? So, please, I beg you. So that make you see money take dey buy clothes. No go come see money for native doctor and the pastor, "Pray for me, pray for me." There are a lot of things you do naturally to avoid a lot of things and you save money. You understand? Eating good, taking good care of yourself, make you happy. Buying what you like. Okay, see, I don't know whether na true o. See Mary Edo sister, wey Mary Edo say dey buy land, buy land, buy land, buy land, dey go. Eye mo gogo. Mighty forgive Ovije. A mighty planning me together. E o to gberan gbiri. Huh? You see, huh? Now there you go see person wey no even get one land. E go do burial for the whole family. Everybody go come back as happy. Please, Mary Edos, you used to be one of the presenters that beat people for fake life just because they do makeup, they dress good, they carry camera and they post for picture. Please, if you come back now, let it change. You see how enjoyment go? I love the way you enjoy your Nigeria. Your Nigeria was bright. You want light. You no stay for inside darkness like some people wey carry 10,000 go dey use ordinary hand, dey clean it, dey use torchlight or phone, take dey cook. Mary Edo, you try for your Nigeria. Your Nigeria bright. You enjoy yourself. Who dey there? Hold the chair. Na woman wey don buy fuel, na im dey talk like that. Akate wey know say im don go filling station, na im dey talk like that. You see Akate wey dey use gallon take measure kerosene from outside. When NEPA go seize light, oh, worry a phone, get a torchlight. Oh, well. Wey the torchlight wey dey this my phone, yeah, me, see am. Oh, you know, because e don weak. I will look for, I must look for. How they take dey on torchlight for iPhone? Daddy Cool. How they take dey on torchlight for iPhone? Let it close, you will see it just appearing, or you pull it down. I put it down. I don put am down. No see am. Oh, see am. Ehen. Eh? When you see it, press it, hold it. Akate. Ne koma vuon, we no buy fuel, see them for Nigeria, see them. The moment NEPA seize light, NEPA don seize light, where? Wait, oh, my friend, you dey call me, me, I come look Facebook, me, you dey do me, bye. Real one, no. Make I come cook, oh, torchlight. Torchlight, oh. Guy, Guiyan. You see Mary Edos? He go Nigeria, where he sit down. Who dey talk for there? Hold the game. I'm feeling heat. Akate wey buy fuel. Akate wey go filling station. But you see Akate ne gbema oko, see them. See them. Their telephone and torchlight. Iyan yo bo balo for. If I tell you say next time, next time, if Lawal go Nigeria, mona wait o. Mona no talk say na me tell una wait. Nigege guwa ni nyekere. Guwa ni nyekere. Small one o, small inye for Lawal head. My people. My people, do you know if Lawal go Nigeria again, she will never try it. She go go dey buy fuel. Now this one I take like live video. We go use something laugh them. Dem must change am. Shebi dem wan live big. Nya. We go help them live big. No be say they go say they be big man, why the big woman? They go dey use torchlights of telephone take dey cook. We no go gree. Next time, if Lawal go home, you go see, you go try to live big for us. Mo see, we don upgrade now. E go come dey buga like Mary Edos. I even hear say, they say, Lawal wan go fix it teeth. See, newcomers, una dey come live video. Ah, before you come, change your teeth. You see my teeth so? You see the under? Eh? E dey part of live video access o. Enya, you no know. See, you come here gist you. If you wan enter live video, come with your teeth shiner. Let am shine o, because e dey part of wetin we go take access you. Yeah. If you get teeth wey dem don blow, no put a maton o, e go fall down when you don dey saga. Do permanent. They say na 10,000. Do permanent one. Because why saga? How dey far? Me. Understand the meaning? If you want come join our market, see am, come with finger. If you want your level, make we dey upgrade and dey go. No be say you go come, oye tolopo, oye, awa we fiyan, I bully we. You understand the meaning? Another one wey you need to come for. You see now, I dey laugh Mary Edos now say, na Mama B na come quench this fire. Me be say every day na me you take the woloa. Go learn how to make up. Learn how to make up because if na we come teach you for here, egbe oko we. Egbe ki oko we. If you don come, na we come teach you after we don laugh you. You go hear when for our hand. You no know us o. You no know us. Come. Come. New presenters. You want join our business? From day one, just tell your husband. Make he no just talk to any saga things so that we will just dey respect am. The moment he don talk for one saga thing, ah, no be presenter go dey curse am. Na commenters go dey use am do yeye. Secret of the game, now I dey tell you so. Run here. And if e dey come, ready your own name come. If you don come here before, you wan come dey do daddy T, daddy C, daddy, they go laugh you. Because you know why? Daddy Cool don already dey. If you wan come, come with your own. Come with your own. You understand? DD baby. Nobody don get that one. DD baby. Nobody don get am. Ah. Odo vuvu. Odo vuvu go sit o. Nobody don get odo vuvu o. Odo vuvu. Nobody don get am. You understand? You can't do the one wey they don do. Iyan gegbe oko wa we. Ah, ekene elawa ana yawa kan. Do you know this my titi I show under like this? Do you know Lawa cannot, he cannot do it? Ah, the day they say Lawa dey talk for video, he can't do like this. Now, mama, constant, constant war, ana yami. And if you dey come as a new presenter, if you see Baba Infinity, utu elamogun wavan, utu elamogun wota, utu elamogun wo wie. Ii, very o, emi no uwe. Who ayari ele ya sedu, man? No tell me, no say I no tell you. If you see person wey dem dey call Mama Constant Constant, utu elage sanwe ogiasun. Utu elaye owo wie. Nia. Eri no. Our work. No man, unu lawyer, ideri oya. This one me I suffer talk am. If you see one wey dem dey call Don Prince, ah, who wake our lawyer very well. You must to lawyer. You must to lawyer. Your fellow lawyer, make you take pass o. Other way, no go let you pass o. Yeah, what's the where I want that oh call it. You see the one wey dem dey call Enogie. No talk say why I dey do like this. You know why I dey look road? Na my friend. When you want gossip your friend, kabo, ode kakabo. Understand? The one wey dem dey call Enogie for inside. Hey! I beg, I beg you. Hey. Anything wey dem dey call 20,000, no bring am come out. Uko, uko, won ya gbo. If you get 20,000, enjoy am. If na only bring am come out, you dey bring am come out, e go beat you. Not to say I not tell you. You hear so? E get wife wey dem dey call Mama Nora. If you know say if he advise you, you no take, no advise am. You advise am. Emi obe. Emi obe. Yi ume oe. Na secret I dey tell you so. If you want come in, Obije. Though, e get another one wey I never talk. You see, people wey dey Germany, those women, get one woman wey dey Germany. That woman, e no get joy o. That one no get joy. Women no see her. Fellow woman beating mama. If na your mama, you go gree. Fellow woman, e come beat him mama. Since then, any joy. Obije, any joy. Hide your mama. That one, hide your mama. Eh? Anything wey be shame, na im dey sell. Not to say I not tell you. I wan come go because I don't tell me where be. Who came you be? Wege no hin. You understand the way na nia? Ya do pa. Ehen. Oge lawa no ro. Dege yan wo ya wa kun. Ukpone lawa we see my teeth. Na mommy constant, constant war. Ana ya mi. Mommy constant, constant. If you know say you love your children, the last one I wan go. Say ya pegbe man ya gbubi your mom. Because this thing wey I dey do is not allowed. If you know say you love your children, you love your children, you want make dem dey eat on time before you come live. E get one woman wey dey UK. Iyan woman dey okay. Bye bye. Bye, my people. See you. I love you. See you tomorrow. Bye.